Saludos a mis amigos de YouTube. En la tarde de hoy vamos a hacer un tutorial sobre cómo cambiar el bushing que va instalado en el cable de la palanca selectora de cambios. Si tienes una Montero que corren desde el 2001 hasta el 2006, que son básicamente este mismo modelo, esta que yo tengo aquí es Montero 2005. En el caso de esta Montero, mientras el vehículo estaba retrocediendo, cuando entonces fue a comenzar la marcha hacia el frente, pues ahí la palanca selectora de cambio, esta que le vamos a mostrar aquí, la palanca selectora de cambio, esa palanca se quedó en blanco y entonces la guagua solamente se quedó en el cambio de reversa, y fue que el bushing de la palanca selectora de cambios se rompió y el cable se salió, entonces la palanca quedó sin ninguna funcionalidad. Si te pasara, que fue lo que hicimos esa noche, si te pasara, pues no tienes que buscar un gruero, simplemente vas por debajo y ves esa pieza que está ahí. Esa es la que selecciona los cambios en la transmisión. Simplemente te vas por debajo y alguien presionando el motor de freno, el pedal de freno, perdón, para que no tengas un accidente, pues con tu mano, porque es algo simple, no necesita mucha fuerza, con tu mano puedes seleccionar el cambio. Y así mismo, esa noche fue lo que hicimos. Pudimos mover la guagua hasta la posición de estacionar, de parking, para poder encender y apagar la guagua, y también para poder moverla hacia el frente. Si te pasara que un día se te fuera la palanca selectora de cambios en blanco, no tienes que llamar a un gruero, simplemente te vas por debajo de la guagua y tú mismo seleccionas la velocidad que necesites, ya sea para atrás o hacia adelante. Ahora vamos a proceder entonces a reparar el cable selector de cambios. Te voy a mostrar aquí la pieza que rompió. Esto se conoce, aquí en Puerto Rico le decimos un bushing, ¿no? Este es el que va instalado en la palanca, en el cable que viene desde la transmisión hasta aquí, hasta la palanca selectora de cambio. Se rompió el bushing, el cable se sale y entonces la palanca se queda sin ninguna funcionalidad. Vamos a ir paso a paso mostrándote. Lo más importante es tener un destornillador en cruz. Un destornillador en cruz lo vamos a utilizar para esta palanca, y también un destornillador que no es en cruz para poder sacar esta consola. Vamos a ir en el paso por paso. Voy a mover el celular a ponerlo en el stand y vamos a explicar el paso a paso de cómo vamos a instalar el bushing del cable que va instalado en la palanca selectora de cambios. Bueno, el primer paso número 1, vamos a quitar la palanca selectora de los 4x4. Este es bien fácil de remover, simplemente le damos vuelta de esta forma. Y ya sacamos la palanca selectora de los 4x4. Ahora vamos a remover esta consola. Esta consola, ella va simplemente encajada en unos clips. Es simplemente tratar de buscar la manera de que ella vaya soltando. Ya ven, por aquí hicimos un huequito por aquí. Ahí salió. ¿Ven? Ya pudimos sacar la consola. Eliminamos la consola porque adentro tiene dos tornillos que tenemos que remover ahorita para poder sacar esta parte de aquí y poder ver el cable que vamos a reparar. Ese fue el segundo paso. Tercer paso, ¿cómo vamos a sacar la palanca principal selectora de los cambios? Aquí dentro tiene dos tornillos que tenemos que sacar para poder sacar la palanca hacia arriba.
¿Cómo se saca este cover? Este cover que está aquí es espetado de abajo hacia arriba. Él va espetado a presión en unos clips. Simplemente tenemos que removerlo hacia abajo. De esta manera, ¿ves? Le hice presión y el cover salió hacia abajo. Y entonces tenemos este tornillo y tenemos ese tornillo que está ahí, que tenemos que removerlo. Algo bien importante en este tipo de trabajo y que les recomiendo, algo que es bien importante y que les recomiendo, es que utilicen desarmadores tipo cruz que tengan imán en la punta. De esta manera son tornillos muy pequeños que si se le llegan a caer por ahí dentro, el trabajo se estropearía un poco. Ya con los dos tornillos fuera, entonces vamos a remover la palanca selectora de cambios hacia arriba. Bien sencillo. Ese es el cable que cuando estamos utilizando este botón es el que hace que ese cable suba y baje. Al final, cuando vayamos a instalarlo, simplemente tiene que entrar por ese huequito. Así es que, recapitulando, gente, ya hemos hecho 3 pasos. Número 1, quitamos la palanca selectora de los 4x4. Número 2, quitamos la consola porque tenemos que remover estos 2 tornillos. Y número 3, quitamos la palanca principal selectora con el cover. Ya hicimos los 3 pasos importantes. Iríamos ahora al cuarto paso. El cuarto paso es remover esta consola. Recuerden, quitamos estos 2 tornillos. La consola, ella va espetada hacia el frente. Tiene 2 clips adentro que son va de forma hay que presionarla. Así que cuando la vayamos a sacar es cuestión de como que hacerle fuerza hacia atrás y luego hacia arriba, para que entonces pueda soltar también 2 clips que tiene aquí. Luego les voy a mostrar. Vamos entonces ahora a remover esos 2 tornillos. Un detalle bien importante es que cuando vayamos a remover esta consola, es bien importante que la palanca selectora de cambio esté en neutral, para que se nos haga fácil poder alar la consola hacia atrás. Recuerden que les dije que tenemos que soltarla hacia atrás, y estando en el cambio de parking, pues no podríamos echar la consola hacia atrás. Así es que presionamos freno, damos al switch, presionando aquí la movemos a neutro. Nuevamente quitamos switch. Se va a quedar la campanita sonando porque no podemos retirar la llave completa. Y ahora vamos a hacerle presión a la consola hacia atrás para poder sacarla hacia arriba. Aquí cogemos la consola, levantamos y alamos hacia atrás para poder sacarla de los clips. Al hacerle la fuerza hacia atrás, ven, soltó de aquí, soltó de aquí. Solamente lo que hicimos fue levantarla un poco y darle mucha presión hacia atrás, para que entonces la consola pueda subir. La vamos a subir con mucho cuidado. Este cable que está aquí estaba desconectado, va conectado ahí. Anteriormente lo había desconectado, pero cuando lo vayan a sacar tienen que desconectarlo para poder sacarlo. Si se fijan, estos son los clips que le digo, ¿ves? Tiene uno ahí, otro ahí, ellos van encajados ahí.
en este huequito y en ese otro huequito. O sea que la consola tiene los dos de arriba que van aquí y van aquí, y esos dos que le mostré que van aquí y van aquí. Cuestión de levanta un poco y ala duro hacia atrás y ahí la consola sale. Volvemos aquí. Miren, gente, este es el cable que viene desde abajo de la transmisión. Él encaja aquí, que es la función de la palanca selectora de cambio. Cuando ella mueve hacia el frente, hacia atrás, el cable es el que se mueve. Vamos a ver si podemos hacerlo ahora aquí. Voy a poner la llave. Presionamos y ya ustedes van a ver cómo se mueve el cable hacia el frente o hacia atrás. ¿Ya lo ven? ¿Ves? Al estar roto, porque él lleva una pieza aquí adentro, que es lo que lo hace encajar de forma estable y que se quede ahí fijo, pues se sale. ¿Cuál es la pieza que lleva adentro? Este bushing. Ese bushing va instalado ahí dentro para que entonces el cable no se salga. Ese es el que vamos a instalar ahora. Ok, como ustedes pueden ver, ya el bushing está instalado en el cable. El bushing es en goma, así es que simplemente lo que tenemos que hacer es hacerle un poco de presión al bushing y lo metemos a presión dentro del huequito. Ya él está instalado. Ahora es cuestión de volver a retroceder la palanca, ponerla en la posición de neutral o de drive, y entonces para que el selector de la palanca quede más o menos a la misma distancia del cable y poder entonces presionarlo ahí. Y el resultado final, disculpen que no pude grabarlo, pero es que no podía grabar y espetar el cable a la misma vez. Pero miren, este es el resultado final. Aquí está el cable que va hacia la transmisión. Ven, el bushing ya está instalado dentro del cable y a su vez el bushing entró a presión, y esta pieza de la palanca selectora de cambio tiene un cabezal más amplio que el resto del cuerpo, y entonces el bushing es en goma. Él expande un poco cuando le hace presión y una vez entra vuelve y cierra, y ahí es que entonces lo pilla, y ahí es que la palanca no vuelve a salirse. La palanca ahí quedó exactamente dura, ¿ves? Por más presión que le hagan. Voy a poner la guagua presionamos y ahí tienes el neutro. Ven cómo se va moviendo el cable. Ahí sería reversa, y ahí es que entonces hace el lock de la palanca de selectora de cambio. Y como ven, ya quedó instalado correctamente el bushing en el cable que va hacia la transmisión en la palanca selectora de cambio. La razón de por qué se rompe ese bushing, si se fijan, como les expliqué, el bushing es en goma para no poder presionarlo y ponerlo dentro del cable. Pero al pasar de los años, con el caliente que sube de la transmisión hacia esta área, pues la goma tiende a ponerse dura, y con el tiempo pues se parte y se sale. Ese fue el problema de que se saliera el cable que va a la palanca selectora de cambio. Ahora lo que corresponde es volver a hacer la instalación hacia atrás de las consolas, de las palancas selectoras de cambio, y terminamos el trabajo. Entonces a proceder a hacer la instalación de montaje, de ensamblaje nuevamente. Primer paso, ponemos la llave, presionamos el freno y bajamos aquí. Para que entonces se nos haga fácil poder poner la consola, que entre, y después poder hacerle la presión para poder poner la consola donde debe de ir. Segundo paso, instalar ese plug, que es el que le da corriente e ilumina los cambios cuando encendemos las luces del vehículo. Ok, gente, la consola ya la pasé por aquí, por la palanca selectora de los 4x4. También la pasé por aquí, por la palanca selectora. Movemos el switch encendido, presionamos freno y vamos entonces a llevarla
hasta parking y ahí podemos entonces quitar la llave nuevamente. Ahora vamos a hacerle presión a la consola, como les dije al principio. Vamos a hacerle presión a la consola. Ya sintieron el clic, entonces ya cayó. Ahora es simplemente poner los tornillos que van aquí. La consola la pasamos también por el área del freno de manos. Así es que sería poner los tornillos, la consola, las dos palancas y el trabajo estaría finalizado. Acuérdense que antes de poner la palanca principal selectora de cambio va el cover, ¿verdad? Es lo primero que tenemos que pasar por el cablecito. Pasamos el cover. Entonces buscamos entonces la palanca. No, disculpen, que esta es la de selectora de 4x4. Esta es la palanca principal. Como les dije, vamos a pasar el cable por ese huequito con mucho cuidado, que esto es una pieza muy sensitiva. ¿Ven cómo cayó? Ya la palanca está ahí, ya entró con el cable. Ahora simplemente vamos a ponerle los tornillos, bien importantes, los tornillos que fijan la palanca principal. El tornillo que va ahí y el tornillo que va aquí. Ponemos esos dos tornillos y luego subimos el cover hacia arriba y tendríamos este paso ya terminado. Ya tenemos ambos tornillos instalados, tanto el del lateral como el principal. Ahora es cuestión de coger el cover y darle un tirón hacia arriba. Y ahí estaríamos terminando de instalar esta palanca selectora. Hacemos esto, ¿ven? Y ahí entonces él tiene unos clips internos y ya le encajó. Vamos entonces ahora a instalar la palanca selectora de los 4x4. Que al igual que al principio que era desenroscándola, ahora vamos a enroscar. Y lo más importante es que quede hacia arriba, que lleve la misma concordancia de la palanca principal. Ya están instaladas ambas palancas. Ahora vamos a proceder a instalar los tornillos, que son los que fijan la consola. Felicidades a la persona que está cumpliendo años. Tenemos algún vecino que cumple años y le trajeron una serenata. Felicidades para él o ella. Vamos a instalar el segundo tornillo. Ya están instalados los dos tornillos. La parte final es poner la consola, que la consola simplemente ya va con unos clips. Simplemente la ponemos donde debe ir, la fijamos y con hacerle un poco de presión hacia abajo, la consola queda instalada. ¿Ves? Ya hizo el clic, ya la consola quedó instalada y ya el trabajo entonces tendremos el trabajo ya terminado. Así que bien importante, Montero desde 2001 hasta el 2005, 2006, es el mismo estilo. Le acabamos de reparar el cable de la palanca selectora de cambio. Espero que haya sido de mucha utilidad para ustedes. Gracias por ver el video completo. Chaito.